myśli me w dal płyną, budzą się wspomnienia dawnych. Wiosna wkoło już rozkwita, promieniami słońce wita. Wiatr cichutko w polu gra, dzisiaj w sercu nie ma zła. Tak króluje samo szczęście i na zawsze i od święta niech tak będzie. A dziś mamy święta Wielkiej Nocy. Pamiętać trzeba, by radość i miłość była w Twoim domu i wśród Twoich gości. Witam Was pięknie w Rudzińcu. Witam Was, kochani. Chciałam zaprosić w imieniu wszystkich artystów, wszystkich, którzy chcieli zasiąść razem ze mną przy świątecznym stole. Zapraszam serdecznie. Wystarczy kilka nut i kilka słów, by móc wyśpiewać, że w życiu jest tak jak w piosence tej. Dziś już wiem, że trzeba szukać wciąż, choć się nieraz nie chce, bo nikt nie wie tego, jak i gdzie szczęście się uśmiechnie. Czas bardzo szybko biegnie, a gdy nadzieja blednie, ja znów śpiewam, że tak wiele przeszłam dróg, by wreszcie znaleźć swoje miejsce. Dziś, gdy już mam swój skarb, nic więcej nie potrzeba mi. Wystarczy kilka nut i kilka słów, by móc wyśpiewać, że w życiu jest tak jak w piosence tej. A kiedy jestem tu, rozmyślam cicho o tym, co było już, co szczęście dało mi. Tak wiele przeszłam dróg, by wreszcie znaleźć swoje miejsce. Dziś, gdy już mam... Dzisiaj przy świątecznym stole wielkanocnym razem ze mną Kasia i Krzysiu, czyli zespół Happy Folk, który bardzo dobrze znacie. Witam Was pięknie. Witamy bardzo świątecznie. Witamy serdecznie. Tak smutno mi się wydaje, Krzysiu. A, Co bo tak smutno? Przy tych wszystkich świętach to zawsze jest tyle Przygotowań tyle przygotowań było? tyle, że wiesz, w tym roku, że tak powiem żartem, żona pozwoliła mi posprzątać, poprać, okna pomyć, także jest to robić, nie? Czyli po prostu już teraz się nie muszę zastanawiać, kto zajmuje się sprzątaniem, a kto kulinariami. Właśnie, jak to jest? Jaki jest podział obowiązków w Waszym Wiesz domu? co, zmyślam, w ogóle wszystko jest na odwrót, nie? Także Aha, wszystko na odwrót. Tak. A powiedzcie mi, czy święta wielkanocne są bardziej, przygotowania do świąt wielkanocnych są bardziej pracochłonne niż na święta Bożego Narodzenia, które już za nami? wiesz co, myślę, że tak. Znaczy z mojej strony tak, bo wiesz co, jak są święta Bożego Narodzenia, to nie szuruje tak okien. A Aha, tutaj bo trzeba to tak, różnie z wiesz, no pogodą. już słoneczko dłużej świeci, wszystko bardziej widać, wszystkie smugi, także tu trzeba się przyłożyć. Ale kulinarnie myślę, że jest odwrotnie. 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 Że Tutaj- więcej Tutaj, przygotowań wiesz, jest. minutnik się nastawia, już Kasiu gotują, mazurek szybko trzeba zrobić. No i tak jakoś to chyba Właśnie. szybciej. Słuchajcie, kochani, nasz stół dzisiaj bardzo świętnie ustrojony, no bo święta wielkanocne jeszcze różnią się tym od świąt Bożego Narodzenia, że te ozdoby są całkiem inne i bardzo, bardzo pozwalają nam stworzyć w domu klimat wiosny, wiosenne kwiaty. No jak to jest u Was, powiedzcie mi, czy przywiązujecie też rolę do tego, co na tym stole się znajduje, od strony właśnie uświetnienia, kolorystyki stołu, czy gdzieś to jest tam zostawione sobie, albo jakiś nakład Nie, na to wielki? zawsze staram się właśnie przynajmniej te bazie, żeby były czy jakieś takie kwiatki żółte, które teraz już na wiosnę szybko tam gdzieś rosną. Tulipanki. Czy coś zielonkowego, może by z brzuski, coś tego. Tak, żeby było tak kolorowo też, żeby było. Specjalnie nie wybieramy czegoś, wiesz, No, i tak taki- oryginalnie też nie staramy się, no tutaj myślę, że jesteśmy wychowani w jakichś tam tradycjach i to tak jest kultywowane, gdzieś tam przekazywane, a my to tak po prostu Tak skromnie powiem.
Tak na A skalę. kolorowo. No właśnie. A święta wielkanocne spędzacie w dużym gronie rodzinnym? Czy odwiedzacie swoje rodziny? Mam na myśli waszych przyjaciół, bliskich. Czy gdzieś to się odbywa tylko w takim ściśle kręgu zamkniętym? Wiesz co, no taką najbliższą rodzinę odwiedzamy, przede wszystkim rodziców. Przyjaciół może nie, bo mamy tylu przyjaciół, że tych świąt jest za mało, nie? Trzeba by było po prostu to tak troszeczkę rozszerzyć. A poza tym wolimy jechać do babci, która nam wszystko przygotuje, nie? A, to tak. Już, Ale czyli- babcia smacznie przygotowuje, także... No to może pozdrawiamy teraz Tak, babcię oczywiście, bardzo serdecznie. Bo to tak już jest właśnie, że te babcie pomagają nam utrzymać tradycje rodzinne i na pewno Tak. dużo od tych naszych babci się dowiadujemy na temat tego, co powinno być na stole, a co nie. No właśnie, co powinno być na waszym stole świątecznym? No coś żeby- z jedzenia, nie? Coś z jedzenia. Znaczy my zawsze, jeżeli to wspólnie razem, to rodzinnie, w naszej rodzinie w domu to mamy śniadanie wielkanocne, no to wiadomo, jajka, ze święconki rzeczy, które żeśmy tam w Wielką Sobotę poświęcili, czy jakąś szynkę, no tradycyjnie chleb. Wiesz co, jak były dzieci takie mniejsze, to trzeba było wziąć do koszyczka płatki, wiesz? Brałam płatki śniadaniowe i troszeczkę mleczka. Ja nie wiem, czy tak wszyscy robili, a ja to robiłam, no bo oni po prostu Bo wtedy jajek jeszcze nie, te dzieci właśnie to było... jajek nie, Tak. szyneczki nie, no to co? Menu, No to dokładnie. oni szybko, zgrabnie, no więc to też brałam. To się znajdowało na naszym stole, no teraz już No, a tradycją u nas jest to, że na obiad to zawsze jedziemy sobie właśnie do rodziny. Do rodziny. Czyli gdzieś ten temat już zostaje dla was poza wami, Tak, nie musicie tak. się o to martwić. No to fajnie, słuchajcie, powiedzcie kochani, wiem, że jesteście dzisiaj u nas gościnni, ale z prezentem muzycznym. Dokładnie. Tak, no właśnie, powiedzcie coś ma o to tej być niespodzianka. Ma to Znaczy, być możemy niespodzianka. teraz już mówić. Powiedzcie, oczywiście, powiedzcie właśnie. Wiem, że będzie to piosenka bardzo wesoła, bardzo radosna i tak jak to na Taka wiosnę wszyscy optymistyczna. chcemy Tak. słońca, o Tak, słońcu. Tak. Kto słowa pisze u was do Witaminy D3. piosenek? Słowa, Razem sobie piszemy. Słowa piszemy razem, tak. Aha, tak, Od że pewnego gdzieś tam czasu razem, bo kiedyś to tak... Każdy sobie pisał? Nie, no Jest. zdawaliśmy się na kogoś innego. a Znaczy tak uczyliśmy się, nie? Postanowiliśmy sobie sami pisać teraz. A zdarzyło się kiedyś, że właśnie w święta przyszedł pomysł taki, który trzeba było uwiecznić, zapisać, czy raczej odsuwacie wszystkie prace muzyczne na bok i ten czas chcecie spędzić bardzo wolno, świątecznie z rodziną? No chyba w święta nie było takiej nie? Nie myślę o pracy święta. No, tak No. jak mówisz, Staram ta się nie druga myśleć. wersja. Czyli Że po prostu zapominamy. jest bardzo dobrze, że potraficie ten czas znaleźć. To ja Was teraz zapraszam, zespół Happy Folk, czyli Kasia i Krzysiu zaproszą nas do bardzo słonecznej piosenki, którą dedykujemy Wam wszystkim. Razem z nami jesteście dzisiaj przy świątecznym stole. Gdy słońce świeci, chce się żyć. Świat bardziej kolorowy staje się. Gdy słońce świeci, chce się żyć. Zawsze do życia budzi cię. Długie noce i mrok to jest powód do trosk, a zły los już daje ci w kość. Nie martw się, nadejdą znów dni, wiosna wnet. Zobaczysz, jak zieleni się świat. Budzisz się, wstać się chce, widzisz jak za oknem świt już wita na nowo cię. Popatrz, zaczyna się dobry dzień, słońce do życia już budzi się. Gdy słońce świeci, chce się żyć. Świat bardziej kolorowy staje się. Gdy słońce świeci, chce się żyć. Zawsze do życia budzi cię. Gdy słońce świeci, chce się żyć. Świat bardziej kolorowy staje się. Gdy słońce świeci, chce się żyć. Zawsze do życia budzi cię. Gdy za oknem znów deszcz,
się żyć. Świat bardziej kolorowy staje się, gdy słońce świeci, chce się żyć. Zawsze do życia budzi cię, gdy słońce świeci, chce się żyć. Świat bardziej kolorowy staje się, gdy słońce świeci, chce się żyć. Zawsze do życia budzi cię. Tak to w życiu przecież bywa, że na przemian wiosna, zima, a do szczęścia ci potrzeba słonecznych, wspaniałych dni. Na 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 naj. Na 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 naj. Na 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 naj. Na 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 naj. Gdy słońce świeci, chce się żyć. Świat bardziej kolorowy staje się, gdy słońce świeci, chce się żyć. Zawsze do życia budzi cię, gdy słońce świeci, chce się żyć. Świat bardziej kolorowy staje się, gdy słońce świeci, chce się żyć. Zawsze do życia budzi cię. Bernadetta, jak tu pięknie pachnie. Tak właśnie, masz rację, pachnie. Tak właśnie pachnie w restauracji w Rudzińcu. Dzisiaj jesteśmy przy świątecznym stole wielkanocnym. Pamiętacie program z Bożego Narodzenia, a dzisiaj bardzo, bardzo wiosennie. No właśnie, chciałam zapytać, gdzie jest Krzysiu? Bo widzę, że gdzieś nam się zgubił. Jak No myślisz? widzisz, no tak to bywa. Ja myślałam, że w ogóle w święta wielkanocne to zawsze szukamy zajączka, a tym razem szukamy Krzysia. No właśnie, nie wiem, czy ma na imię nasz zajączek Krzysiu, ale możemy... O, Krzysiu, już myc, widzę. Krzysiu, widzimy Cię. Krzysiu chyba poszedł się podszkolić. Chce poznać jeszcze bardziej dokładnie technikę szkrobania jaj, bo razem z nami dzisiaj pani Ania z wnuczką Alą i Julką i pani Bernadetta. Za chwileczkę też z tymi dziewczynami porozmawiam o tym, skąd taka tradycja w ich rodzinie, a mówi pani Ania, że już od 130 lat. Wszystkiego się dowiemy. Ale Kasiu, powiedz mi, czy też ten stół wielkanocny u Ciebie w domu taki kolorowy? Wiesz co, ja bardzo bym chciała. No tak, może aż kolorowy on nie jest, ale... Co? Pachnie bardzo. Pachnie, na pewno pachnie. Ale wiesz co, być może w tym roku, już się teraz napatrzę. Napatrzysz się, Tak, tak? napatrzę. Gdzieś tam wzory jakieś? Tak, wzory. Ale na malusz, pewno będę próbować, Twoje na dzieciaki pewno. wszystko jedzą, to co się pojawia na wielkanocnym stole, czy raczej No mają właśnie- jakieś no właśnie ulubione nie bardzo. swoje potrawy? Zawsze coś tam, nie? Czyli gdzieś tam trzeba te dzieci przygotować Tak, też jakieś tak, kulinaria. No to co, myślę, że Krzysiu do nas wróci. Zapraszamy Krzysia do nas. Krzysiu, chodź. A, widzę, że się udało. No to Pod musicie- okiem musi- naszych musicie ocenić. miszczyń. Coś To udało możecie- się. możecie moje dzieło Udało się, ocenić nasze teraz. miszczynie nauczyły. Tak szybko? Czy Szybko, nie? potrafiłeś? Poszło mi, szybko mi poszło. Czy potrafiłeś troszeczkę Znaczy, no, już? wiesz, On zdolny jest, wiesz? kiedyś tam próbowałem, jak byłem taki mały, też próbowałem tam właśnie, żeśmy z paniami rozmawiali, że to kiedyś żletką się robiło, teraz mają takie lepsze narzędzia. No, ale udało mi się wesołego, nie dokończyłem. Ale pokaż to, bo może Ale wiesz, na pewno, no, też tak. alleluja. Słuchajcie, udało się. Czyli po prostu Krzysiu nie tylko śpiewa, ale i też szkrobie jajka. Bardzo się z tego cieszymy. Czyli gdzieś tam ta pamięć z lat dziecięcych została. Panie tutaj Cię to podszkoliły. pewnie. Słuchaj Krzysiu, my tutaj razem z Kasią się tak, wiesz, stoimy i że tak powiem... Delektujecie zapachami. Tak, na razie zapachami. Gdybyś miał poczęstować się czymś, bo tutaj mamy tak, jajka faszerowane, jest biały żurek, jest biała... No to właśnie, kiełbasa. Tak? Bo Kiełbasa to taka ulubiona Bo twoja potrawa? z wszystkich ciastek i kołaczy tego to najlepiej, To najlepiej dla mnie kiełbasa. Także Kiełbasy, no to super. A tak rzeczywiście, co byś ty sam potrafił przygotować na stół wielkanocny? jajka, kiełbasę, wiesz co, Tak. ja nie mam problemu A z ile gotowaniem. minut gotujesz Truskawki, jajka? truskawki jeszcze też Najlepiej, co mi wyjdzie, nie? A ile minut trzeba jajka E, gotować, żeby były właśnie 7 minut, na twardo to jest, tak? Tak. A na miękko? tak koło 4-5. No popatrz jak on wszystko Chciałaś wie, mnie no. zaskoczyć. Nie, mamy taki minutnik, wiesz, i jest takie jajko pół, wiesz, Aha, czyli gotowe, nie... żona uczy, żona szkoli. Bardzo dobrze. Powiedzcie mi tak, wiosna w waszych sercach, ta poprzednia piosenka właśnie o tym powiedziała, że tak bardzo wiosennie w waszych serduchach, radośnie, a wiosna w zespole. Czy coś się będzie działo? No zaczyna się dziać. Jakieś, może tak. nowa płyta, puszcza pąki? No właśnie zaczynamy kiełkować, że tak powiem, z nowymi pomysłami, z nowymi utworami. Czyli zasialiście. Tak.
zasialiście. Zobaczymy, co wyrośnie. W umysłach mamy coś zasiane, także teraz trzeba to po prostu gdzieś tam przelać. No właśnie, a taka ulubiona pora roku? No chyba wiosna. Ogólnie ciepło, czyli wiosna i lato. Wiosna i lato. Tak. Czyli zimy Jesteśmy tu- nie za bardzo. Nie. Czyli proszę Państwa, bardzo dobrze, że mamy wiosnę i bardzo dobrze, że mamy ten piękny świąteczny stół. Ja Was teraz, kochani goście, za chwileczkę zaproszę, żebyśmy się połamali jajeczkiem, tak jak tradycja każe. Ale zanim, to mam zagadkę dla Ciebie, Krzysiu. Tak ciągle widzisz Ciebie, to Cię posyłam jajka szkrobać. Mam taką zagadkę. Powiedz mi, sobota wielkanocna inaczej? Jak możemy ją nazwać? Jak myślisz? Wiesz co, No dobrze, Wigilia zmartwychwstania. Wigilia, no pięknie! Było 8 ministrantem, Super, także- zdałeś, niesamowicie. Tak jest, to jest właśnie Wigilia Wielkanocy. No to czas na życzenia. Zapraszam. Tak, wszystkim, którzy spędzają razem z nami te święta telewizyjnie, to chcieliśmy życzyć zdrowych Pogodnych, Wesołych. szczęśliwych, świąt smacznego jajka. w rodzinnym gronie, tak jak my, i spełnienia wszystkich marzeń. A jeszcze o Ciebie chciałem dodać wszystkim paniom takiego super mokrego śmigusa dyngusa. Naprawdę mokrego. No i pamiętajcie, tam gdzie będzie Krzysiu i Kasia, to naprawdę może się zdarzyć, że będzie mokro i bardzo radośnie. Kochani moi goście, jak tradycja każe i wszyscy, którzy nas gościcie w Waszych domach, bardzo Was proszę teraz, żebyśmy się podzielili jajkiem w ten piękny, świąteczny czas. Bardzo proszę. Bardzo proszę. Jajeczko. Jak to mówią? Od kurs wolnego wybiegu, tak? Tak, oczywiście. No to co? Wszystkiego dobrego na te święta i oczywiście gośćcie się, żebyście nie powiedzieli, że wyjdziecie od nas głodni. Dziękujemy pięknie. Gdy czegoś pragniesz, możesz wszystko mieć. Wszystko, co wyśnisz, może spełnić się. Prosty sposób jest, by znaleźć w życiu sens. Czasami myślisz, to nie uda się i czarne chmury znów zbierają się. Musisz wierzyć, że wystarczy tylko chcieć. Schowane gdzieś na dnie czekają, abyś odkrył je. A gdy spełnią się, to szczęście spotka cię. Marzenia najważniejsze są i każdy w sercu ma je gdzieś na dnie, bo marzeniami warto żyć. One nadają życiu sens. Wystarczy tylko jeden mały gest, bo to właśnie w nich nadzieja jest. Marzeniami żyj, one spełniają się. Gdy o czymś myślisz, snujesz plany swe i czasem śnią się kolorowe sny. Wtedy czujesz, że możesz to wszystko mieć. Niełatwo zawsze prostą drogą iść. Bez swoich pragnień trudniej jest ci żyć. Nie załamuj się, musisz uwierzyć, że to w nich nadzieja jest. Wystarczy tylko mały gest, bo gdy spełnią się, z radości serce drgnie. Marzenia najważniejsze są i każdy w sercu ma je gdzieś na dnie, bo marzeniami warto żyć. One nadają życiu sens. Wystarczy tylko jeden mały gest, bo to właśnie w nich nadzieja jest. Marzeniami żyj, one spełniają się. Wystarczy tylko jeden
jeden mały gest, bo to właśnie w nich nadzieja jest. Marzeniami żyj, one spełniają się. Marzeniami żyj, one spełniają się. Nasz świąteczny stół pomieścił wielu gości, a teraz naszym kolejnym gościem jest Weronika. Witam Ciebie pięknie. Witam Ciebie serdecznie. Bardzo się cieszę, że znalazłaś czas, żeby z nami razem usiąść przy świątecznym stole. Ja również, dla mnie to sama przyjemność. Cieszymy się bardzo, że jesteś. Weronika, miałam wielką przyjemność poznać Twojego wspaniałego, ślicznego chłopczyka, Nikusia. Powiedz mi, jak Nikuś przygotowuje się do świąt? Czy on wie, czy był z mamą? Co to jest święconka? Wiesz co, pewnie wie, aczkolwiek jest taki malutki, że jeszcze nie za bardzo rozumie, Potrafi o co chodzi. o tym opowiedzieć, tak? Ale pamięta za to czekoladowe zające i te baranki czekoladowe, wiesz? To wszystko pamięta. Mamusiu, daj, bo to słodkie, także on to pamięta. Właśnie. No a właśnie, a jak Ty byłaś mała, to jak to też był taki czekoladowy zając, czy raczej Ja to z te jajeczka cukru? czekoladowe, takie malutkie właśnie z cukru, wiesz? Przy baranku zawsze były, to zjadałam. Czyli gdzieś te słodycze z tych lat dziecięcych w naszym życiu gdzieś było, a teraz? Bo tak widzę, że Ty jesteś na głębokiej diecie. Dziękuję. A jak na święta? Wiesz A jak na co? święta sobie radzisz? Ja jestem straszny łasuch, strasznie lubię słodkie, także okropnie mi Będziesz ciężko. podjadać z Nikusiem. No właśnie, i mam dla Ciebie taką niespodziankę. Oczywiście na naszym stole nie mogło zabraknąć święconki, koszyczek wielkanocny, który święcimy w sobotę z wszystkimi potrawami. I tak Ciebie zapytam, parę takich podstawowych produktów, które powinny się znaleźć w koszyczku. Chlebek, my dajemy zawsze pisanki, dajemy sól i pieprz i dajemy kiełbaskę, oczywiście lukrowego, takiego cukrowego baranka. Brawo. Wielkanocnego. Brawo, czyli po prostu Nikuś będzie wszystko wiedział, bo mama przecież. doskonale wie, co to jest właśnie święconka. A ciasta, ulubione ciasta. Zobacz, my mamy dzisiaj na stole mazurek wielkanocny, mamy sernik, mamy babę wielkanocną, a Ty jakim specjałem się degustujesz w święta? No moje serduszko należy do serniczka. Aha. I dlatego tak mi Czyli ciężko, serniczek wiesz? króluje. Czyli serniczek Tak. króluje. No Króluje. pięknie. Z tego co wiem, to ta wiosna, która przyszła już do nas takimi dużymi krokami, to Ciebie troszeczkę wcześniej obudziła, bo działo się coś niezwykłego, coś na co na pewno czekałaś i było Twoim marzeniem. Opowiedz nam o tym. Dokładnie, moje marzenia się właśnie spełniają, bo one się jeszcze nie spełniły, ale się spełniają i wszystko jest na dobrej drodze. I to prawda, musiałam się obudzić już dużo wcześniej, ponieważ przygotowywałam się do premiery swojej pierwszej debiutanckiej płyty, która odbyła się 8 marca, także było mnóstwo roboty i cieszę się, że skończyłam na czas i że ta płyta już jest i mogę się pochwalić po prostu tym, co stworzyłam przez cały rok. A tytuł płyty? Idę. Idę. No właśnie. Idę. I myślę, że będziesz chciała dalej tą drogą iść. Oczywiście, idę po swoje marzenia i nie zamierzam przestać. To w takim razie ja Ci życzę, żeby się te marzenia spełniały i wiosna, która przyniosła Ci nową płytę, została w Twoim sercu z taką radością na bardzo długo. Bardzo Ci dziękuję. Jak szkło prysnął sen, chyba czas, by wstać. Zaczynam ten dzień, nie da się już spać. Z poranną kawą w ręce gdzieś w kącie siadam, chowam się, nikt nie wie gdzie. Ze sobą gadam, nic nie rusza mnie. Ja dzisiaj mam totalny luz. Mieć taki luz to wielki plus. Niewiele dziś obchodzi mnie. Ja nigdzie nie spieszę się, bo dzisiaj mam totalny luz. Mam wielki luz i żaden mus nie zmusi mnie
wkładam, robię mu na złość. Ja dzisiaj mam totalny luz, mieć taki luz to wielki plus. Niewiele dziś obchodzi mnie, ja nigdzie nie spieszę się, bo dzisiaj mam totalny luz. Mam wielki luz i żaden mus nie zmusi mnie. Na luzie nie jest źle. Ja dzisiaj mam totalny luz, mieć taki luz to wielki plus. Niewiele dziś obchodzi mnie, ja nigdzie nie spieszę się, bo dzisiaj mam totalny luz. Mam wielki luz i żaden mus nie zmusi mnie. Na luzie nie jest źle. Tyle dobrego jedzenia. No Od właśnie. czego tu Dokładnie, zacząć? słuchaj, nie możesz od nas głodna wyjechać, dlatego teraz jest ten czas, żeby się częstować. Na sam początek, bardzo Cię proszę, jak tradycja każe, podzielimy się jajeczkiem. Dobra. Proszę bardzo i oczywiście życzę Ci dużo, dużo radości, wiosennego optymizmu i żeby wszystko, co najważniejsze w Twoim życiu się spełniło. Bardzo Ci dziękuję. Ja Tobie Wszystkiego również dobrego. życzę wszystkiego dobrego i świąt spędzonych przede wszystkim w rodzinnym gronie. Dziękuję bardzo i oczywiście tym jajeczkiem dzielimy się razem z Wami, kochani, żeby w Waszych domkach ten świąteczny nastrój został na cały rok. Jak u Ciebie, Weronika, przy świątecznym stole? Też tak bogato? Też tyle potraw? Też tak bogato i też tyle potraw, a najbardziej muszę Ci powiedzieć, że uwielbiam przygotowywać pisanki. Teraz razem z synem, z Nikodemem, zresztą już go poznałaś, taki fajny bąbel. Mamy taką tradycję, że pisanki są przygotowane tylko i wyłącznie w skórkach z cebuli, wiesz, są brązowe i staram się już z nim dziergać wzorki dokładnie, patyczkami maczając w occie, także Nikuś już się tego uczy, chociaż woli szczerze oblepiać to wszystko plasteliną, także wiesz, jeszcze czas, ale wiesz, dojdziemy do perfekcji i wprawy. Dokładnie, dzieci są bardzo cierpliwymi uczniami i myślę, że kiedyś Nikuś, jak to po śląsku się mówi, wyszkrobie super jajko, tak specjalnie dla swojej mamy. I jeszcze mam jedno pytanie, powiedz mi, czy rzeczywiście pochłania Cię ten cały czas przygotowań do świąt, tak, że wszystko odkładasz gdzieś tam na bok i zajmujesz się tylko tym, bo z tego co wiem, ta wiosna dla Ciebie jest bardzo pracowita, nie powiem, że była, bo była, ale i dalej jest. Jak udaje Ci się pogodzić to wszystko? Jest ciężko to wszystko pogodzić, aczkolwiek teraz święta też mnie pochłaniają, bo bardzo cieszę się z tego, że spędzę je w gronie najbliższej rodziny, a przede wszystkim bardzo chciałabym spędzić je z moją babcią i z moim dziadkiem, którzy niestety mieszkają bardzo daleko stąd, aczkolwiek teraz wiem, że jest szansa, że możemy się jeszcze zobaczyć w te święta, także chcę babci taką niespodziankę zrobić, tym bardziej, że ostatnio miała problemy ze zdrowiem, także no bardzo chciałabym tam pojechać i spędzić z nimi razem święta. No bo przecież świąteczny czas to właśnie te spotkania rodzinne, czasem na nie czekamy cały rok, żeby można było usiąść z najbliższymi. No to co? To ja już nie będę Cię zagadywać, żebyś mogła pokosztować. Powiedz mi, na co masz ochotę, to ja Ci podam i poczęstujesz się. Kusi mnie ta papryka z farszem. Ta papryka. Proszę bardzo, nałóż sobie. Ja sobie wezmę i jak Aha. Tak. I zanim zajmiemy się naprawdę zajadaniem tego wszystkiego, co mamy na stole, to myślę, że też Weronika ma dla Was takie specjalne życzenia świąteczne. Tak, moi drodzy, chciałabym życzyć Wam zdrowych i pogodnych świąt wielkanocnych, spędzonych w rodzinnym i ciepłym gronie, wiele miłości, radości i uśmiechu na co dzień. Pozdrawiam Was serdecznie. A ja bardzo Tobie dziękuję, że przyjęłaś zaproszenie do naszego świątecznego stołu i oczywiście jeszcze raz życzę Ci wspaniałych świąt, bo jutro lany poniedziałek, także niech się dzieje. Super, Wszystkiego niech się dobrego. dzieje, ja nie wyjdę z domu. Dziękuję Także bardzo. dziękuję Ci uprzejmie.
uderzyło całą mnie od tak. Twój szczery uśmiech otulił mnie. Me serce zaczęło bić i nie wiedziałam, co stało się. Ty skradłeś moje sny. Niech świat się cały wali, my tak bardzo zakochani. Sięgamy gwiazd, chwytając szczęście. Przecież nie jesteśmy sami, nasza miłość nie zna granic. Teraz już wiem, że to ty. Długo szukałam, a teraz wiem, że jesteś pragnieniem mym. Moją miłością, tą, której chcę. To sen na jawie, teraz wiem. Dla nas otworem już stoi świat. Otwiera bramy do gwiazd, a my powoli sięgamy ich, by szczęście było w nas. Niech świat się cały wali, my tak bardzo zakochani. Sięgamy gwiazd, chwytając szczęście. Przecież nie jesteśmy sami, nasza miłość nie zna granic. Teraz już wiem, że to ty. Niech świat się cały wali, my tak bardzo zakochani. Sięgamy gwiazd, chwytając szczęście. Przecież nie jesteśmy sami, nasza miłość nie zna granic. Teraz już wiem, że to ty. Niech świat się cały wali, my tak bardzo zakochani. Sięgamy gwiazd, chwytając szczęście. Przecież nie jesteśmy sami, nasza miłość nie zna granic. Teraz już wiem, że to ty. Zadzwoniłaś mi we wtorek, że masz dosyć już kłopotów. Wkoło wszystko jakieś chore, do soboty tyle dni. Aż tu wpadasz nagle w czwartek, uśmiechnięta i radosna. Tamte smutki nic nie warte, wiosnę znowu w sobie masz. Tak trzymać lato, jesień, zima, w sercu niechaj mieszka nam wiosna. Wszystko się wytrzyma, kiedy w głowie masz zawsze maj. Tak trzymać lato, jesień, zima, uśmiech w sobie mieści witamin 100. Łatwiej wszystko się wytrzyma, w sercu wiosnę mieć, to jest to. Wszystko piękne, wszystko ładne, kiedy komuś doradzasz, ale czasem cię dopadnie już nie dołek, ale tu. Boli serce, boli głowa, z nikim nie chce się już gadać, aż przypomną się te słowa. Prosta rada zmieni to. Tak trzymać lato, jesień, zima, w sercu nie
niechaj mieszka nam wiosna. Wszystko się wytrzyma, kiedy w głowie masz zawsze maj. Tak trzymać lato, jesień, zima, uśmiech w sobie mieści witamin 100. Łatwiej wszystko się wytrzyma, w sercu wiosnę mieć to jest to. Lato, jesień, zima, w sercu niechaj mieszka nam wiosna. Wszystko się wytrzyma, kiedy w głowie masz zawsze maj. Tak trzymać lato, jesień, zima, uśmiech w sobie mieści witamin 100. Łatwiej wszystko się wytrzyma, w sercu wiosnę mieć to jest to. Kiedy jest ciężko mi, przywołuje zapach bzów. W deszczowe, smutne dni mam wiosnę jak ze snu. Lato, jesień, zima, w sercu niechaj mieszka nam wiosna. Wszystko się wytrzyma, kiedy w głowie masz zawsze maj. Tak trzymać lato, jesień, zima, uśmiech w sobie mieści witamin 100. Łatwiej wszystko się wytrzyma, w sercu wiosnę mieć to jest to. Tak trzymać lato, jesień, zima, w sercu niechaj mieszka nam wiosna. Wszystko się wytrzyma, kiedy w głowie masz zawsze maj. Tak trzymać lato, jesień, zima, uśmiech w sobie mieści witamin 100. Łatwiej wszystko się wytrzyma, w sercu wiosnę mieć to jest to. Brawo, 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 brawo. Witam kolejnych gości w naszym programie przy Świątecznym Stole. Bardzo się cieszę, że jesteście. Oczywiście to dwie gryfne frelki, Kornelia i Justyna, czyli znany duet i bardzo lubiany Kola i Jula. Witamy. Dzień dobry, Bernatka. Dziękujemy, że zaprosiłaś nas do tego programu. Witamy się również serdecznie z Państwem. Myślę, że wszyscy jesteście ucieszeni, że właśnie tacy goście do nas zawitali. No to co, dziewczyny, zapraszam Was do naszego świątecznego stołu. Ale tu jest pięknie, już kolorowo. Tak. Pachnie. I pachnąco. I pachnąco. Tak właśnie zastawiony mamy stół w restauracji w Rudzińcu. Jeden z wielu, przy których dzisiaj na chwileczkę usiądziemy i porozmawiamy. Jak widzicie, dziewczyny, same pyszności i tutaj wypieki świąteczne. Jak u Was z tymi rzeczami na święta? Dużo pracy, pochłania Dużo. przygotowanie tego wszystkiego? Tylko wcześniej, wiesz, Bernatka, o wiele wcześniej staram się właśnie, sprzątać dom. Aha, czyli te święta rozpoczynamy od sprzątania Tak. domu, ale myślę, że nie tylko skupiamy się na już ostatecznym finale, czyli na niedzieli wielkanocnej i lanym poniedziałku, ale te święta dla nas wszystkich wierzących rozpoczynają się przygotowania do tych świąt dużo, dużo wcześniej. Dokładnie tak. I dla mnie osobiście to jest bardzo ważne. Właśnie dlatego wszystko wcześniej przygotowuję, sprzątanie domu. W poniedziałek i wtorek zazwyczaj gotuję i piekę, a od Wielkiego Czwartku razem z rodziną jestem już w kościele. Rozpoczyna się Triduum Paschalne. Właśnie ten czas tego Triduum Paschalnego jest dla mnie szczególny, bo to jest czas na wyciszenie się, na uspokojenie i myślę, że to jest to sedno tych świąt wielkanocnych, przeżywanie właśnie męki pańskiej. Myślę, że dla każdego, kto po prostu ma w sobie tyle wiary, to powoduje, że nie skupiamy się tylko na tej oprawie kulinarnej. Dokładnie Ale jest to też dla nas bardzo ważne, żeby się przygotować oczywiście, na bo przyjęcie, to jest przyjemne na po spotkanie prostu. z rodziną. Z tego co wiem, Jula, ty też masz pewne zwyczaje, tradycje, które gdzieś tam już od tych lat
młodzieńczych zostały? A czy teraz dalej się toczy tak, jak wtedy to było? To znaczy tych tradycji i zwyczajów takich ludowych jest bardzo, bardzo wiele. A ja chciałam dzisiaj opowiedzieć o takiej tradycji, która kultywowana była, może tak, w mojej rodzinnej miejscowości, chodzenie z goikiem. Goik, czyli takie drzewo świerkowe, na którym zawieszone były 4 pasy, które symbolizowały Ale też 4 przygotowane pory roku. przez Ciebie było ten Przygotowywane goik był? były przez panny, przez dziewczęta, przez panie. No i właśnie na tym goiku zawieszałyśmy 4 pasy, malowane jajka, które symbolizowawały tą wiosnę, to życie, tak? Oraz białą jedwabną chusteczkę. Biała jedwabna chusteczka to, drodzy Państwo, to te zolity, to ta wiosenna miłość. I z tym goikiem dziewczęta... Która miała na wiosnę się urodzić. Tak. Właśnie, no właśnie tak. I z tym goikiem chodziliśmy od domu do domu, od domów do domu. A tam, gdzie byli kawalerowie? Też, szczególnie. Czyli była potrzeba, żeby po prostu Tak. dokładnie wiedzieć, gdzie ci chłopcy, ten Właśnie. najlepszy kawaler mieszka. I tym goikiem nosiliśmy wiosnę w każdy dom. No rzeczywiście. Na pewno dużo tych zwyczajów i tradycji każdy z nas ma w swojej rodzinie i stara się to wszystko pielęgnować. Jeszcze chciałam właśnie zapytać, czy dokładnie tutaj mamy tak babę, jedną babę wielkanocną, drugą mazurek i sernik. No i oczywiście koszyczek ze święconką, bo to przecież tradycja. Też bardzo ważna rzecz. Bardzo ważna Tak. tradycja, dokładnie. Święcenie pokarmów. Tak, dokładnie. Wczoraj robiłam taki test, czy każdy dokładnie w domku wie, co musi się w tym koszyczku znaleźć. To tak szybciutko zapytam. Sól, chleb, Chleb, sól, wędlina, Wędlina. Jajka. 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 Baranek Baranek. i baba. I baba, dokładnie. Wielkanocna. Jeszcze mówią, że chrzan, Tak, bo właśnie to mogą on być jest jakieś symbolem dodatki, witalności, takiej Tak, mocy. szepy. Myślę, że każdy do tego koszyczka wkłada to, co czuje, że jest potrzebne i też właśnie gdzieś tam w tradycji rodzinnej dostał w takim Przekazane zostało, dokładnie. A jeżeli chodzi o pieczenie dziewczyny, to za jakim ciastem najbardziej? No ja piekę Mazurek? sernik. Sernik. To już jest tradycja. Oczywiście też znajduje się babka, czy baranek właśnie taki z babki. To są takie podstawy. Tak, w moim rodzinnym domu też zawsze mama piekła kołocz z serem. Kołocz z serem, z makiem, z jabłkami. A jeszcze zapytam, A a ja? jak malowanie, zdobienie jaj? Kto się tym zajmuje? w domku? Kiedyś to było tak, jak ja byłam jeszcze bardzo młodą dziewczyną, razem z siostrą skrobałyśmy jajka. Oczywiście najpierw się gotowało w cebuli albo w jakichś innych barwnikach, a później po południu w pierwsze święto siadałyśmy do skrobania, żeby było gotowe na drugi dzień świąt. To ja podobnie tak jak Kola, tylko teraz już ograniczyłam się tylko do farbowania w cebuli. Nie mam na to, nie mam więcej czasu. A czy któraś z Was potrafi szkrobać? No, Nie będziemy testować, że spokojnie. Tylko po prostu pytam. tak. Zostało nam tam jeszcze coś z tych młodzieńczych lat. No to bardzo fajnie. To ja jeszcze teraz Was zaproszę do stołu, który został tak specjalnie nakryty, Pięknie. bardzo, bardzo świątecznie. Jak myślicie, marzyłoby się przy nim usiąść, prawda? Tak rodziną. Pewnie, że tak. Zdecydowanie tak. No i myślę, że należą się tutaj brawa dla tej pięknej dekoracji, prawda? Zdecydowanie tak. No właśnie. Przepięknie. Bardzo elegancko. Bardzo. Bo tak bardzo lubimy zadbać w ten świąteczny czas, żeby usiąść z rodziną przy stole bardzo, bardzo świątecznym. Na co dzień mamy mało czasu. Mało. Jest tak, dziewczyny? Tak, Też jesteście bardzo. zapracowane. Bardzo jesteśmy zapracowane. A jak w święta? Całkiem odpuszczacie sobie, czy czasem Wam Tak. się udaje coś tworzyć? Tak, bo to jest ten jedyny czy 2 razy w roku, kiedy naprawdę możemy się wyluzować. Pobyć ze I ten swoimi... czas spędzić tak. z rodziną, z najbliższą rodziną. A nie zdarzyło się, że przyszedł jakiś pomysł, na przykład na piosenkę albo na tekst? Do tej pory jeszcze tak typowo Nawet świątecznie. o Janku też to nie było w święta? Nie, też nie. Ale Tak, wiesz, nawet ale zainspirowałaś nas. Tak? Fajny pomysł. No, bo Pomyślimy. czasem wiesz, na przykład jak... A właśnie, a jak lany poniedziałek, jak jesteście nastawione do tego, no ja otwarte raczej jesteście na to, nie. że o, proszę bardzo, proszę mnie polać. Nie, ja raczej negatywnie jestem to chodzi- nastawiona. bo ja- Kiedyś jak byłam młoda, to rzeczywiście podobało mi się to, jak chłopcy przychodzili. To było takie fajne, sympatyczne, ale teraz nie. Bo Ja też nie, bo ja nie zawsze lubię o fryzury. mieć właśnie o tym samym No chciałam to witaj powiedzieć. w klubie. Witaj, a u Ciebie jak jest z tym? To jest tradycja. Ja myślę, że jeżeli panowie tutaj
podlewają, Potrzebują, polewają kobiety. Ale w sposób wolisz bardzo... tak, wiaderkiem wody czy perfum? No, porządny. perfum, chyba perfum. Już Perfum. teraz na tym etapie to chyba A więc słuchajcie, Wiaderkowo dziewczyny tak są, byłam młodsza. dziewczyny są otwarte, zarówno Jula, jak i Kola. Kole, pamiętajcie, nie należy lać po prostu po włosach. fryzurę, nie polewać włosów. Ale wszystkie inne miejsca dozwolone są. Także zapraszamy. Można śmiało się wybrać na Dingus Śmigus i zostaniecie obdarowani przepiękną pisanką, bo też dziewczyny Tak. potrafią zdobić jajka i nawet szkrobać. No to można się przekonać. Jeszcze zadałabym Wam takie pytanie, bo jestem bardzo ciekawa. Bardzo żałuję, że nie mogę usiąść przy Waszym stole świątecznym, w Waszych domkach. No ale tak to już jest, Tak, wszędzie tak nie jest. możemy być. Tak. Ale właśnie, jakie kolory u Was dominują na święta? No, u mnie pastele też, dużo bieli, ja bardzo lubię A kwiaty? jasne. Kwiaty właśnie w kolorze żółtym, różowym, bardzo lubię azalie, takie te doniczkowe, A, to są piękne kwiaty. Za chwilę, a właśnie u Ciebie jak jest, Jula? U mnie podobnie tak jak u Korneli. Ja lubuję się właśnie w takich kolorach pastelowych. W tym roku brudny róż z szarością, białe i do tego białe tulipany z różowym. Więc Słuchajcie, generalnie w tych bardziej pastelowych. Wszystko się tonacjach. może zdarzyć. Może właśnie Podobnie. kiedyś święta zagościmy albo do Julii, albo do Koli. Może tak Zapraszamy. Zapraszamy. bardzo fajnie. No to co? Siadamy. Siadamy, jasne. Siadamy na moment przynajmniej, żeby poczuć atmosferę naprawdę świąt przy pięknie zastawionym stole. I tak właśnie jak my sobie teraz tutaj siedzimy z Kolą i z Julą, tak Wam, kochani, życzę, żeby w te święta tych takich zasiedzeń rodzinnych było jak najwięcej, jak najdłużej, żebyście mogli się sobą cieszyć przy świątecznym stole. No przecież tego nam wszystkim brakuje na co dzień. Tak. I my również dołączamy się do tych życzeń. Życzymy Państwu spokojnych i radosnych świąt Zmartwychwstania Pańskiego. Zasypiaj ze mną i przegoń noc ciemną daleko. Daj mi nadzieję, niech serce się śmieje, choć czeka na dobre i lepsze dni. Radości życia, ulotne chwile, zanim przeminą, zanim upłyną, bądź przy mnie miły. Radości życia, w szczęście zaklęte, niech czar zostanie tak jak kochanie dawno zaczęte. Obudź mnie sobą, niech czuję wciąż obok niezmienność. Siły mi dodaj, gdy ręki nie poda codzienność. Wiary nie braknie mi już, radości życia, ulotne chwile, zanim przeminą, zanim upłyną, bądź przy mnie miły. Radości życia, w szczęście zaklęte, niech czar zostanie tak jak kochanie dawno zaczęte.
radości życia, ulotne chwile, zanim przeminą, zanim upłyną, bądź przy mnie miły. Radości życia, w szczęście zaklęte, niech czar zostanie tak jak kochanie dawno zaczęte. A więc jak tradycja każe, zapraszam, podzielmy się jajkiem. Bardzo proszę. I oczywiście życzę Wam, dziewczyny, radosnych świąt wielkanocnych. Niech wszystko, co najlepsze, zostanie z Wami. Spokoju, radości. Wszystkiego Dla Ciebie dobrego. również, Dziękuję Bernadetta. bardzo. Dziękujemy. Wszystkiego dobrego. No to co, zapraszam. Pokosztujcie, czym chata bogata. Właśnie tutaj w Rudzińcu restauracja tak pięknie nas częstuje, także zapraszam serdecznie. Powiedzcie mi, na co macie ochotę? Jajeczka jajko. nadziewane, faszerowane? Tak. Też coś takiego tworzycie u Was, dziewczyny, w domu? Tak, pewnie. Tak. To Jajka opowiadajcie, podstawa. jakie farsze? Ja łączę też z pieczarkami. Z pieczarkami, no tak. Każdy ma jakieś swoje ulubione smaki i gdzieś to potem Albo z wplata chrzanem się, też, nie? wplata się w menu całego domostwa. No to my sobie będziemy jeść. Myślę, że u Was też na stole jest bardzo obfito, bardzo bogato, a więc życzymy Wam wszystkim smacznego.